De quoi? Qu'est-ce que tu dis? J'ai pas entendu. Ok, d'accord. Faut faire essayer de communiquer. Ça marche? Il est au taquet, là. C'est vrai? Il est au taquet, là. La vache. Oh la vache. Il est content d'être sorti. On verra. On lui a laissé sa ceinture de On dirait qu'il respire pas. en slip. Il devait se mettre tout nu, c'est